Excusez-moi, excusez-moi. On ne serait pas déjà vu quelque part? Je cherche des renseignements me concernant car je me suis perdu. Incapable de me remettre la main dessus. Je sais, ça peut sembler un peu bizarre, j'en conviens. Mais c'est pourtant pas bien compliqué. J'étais là, tranquillement, avec moi. Je marchais le plus simplement du monde quand je me suis perdu au détour d'un chemin. Depuis, je n'ai plus de nouvelles de moi. Remarquez, ça ne m'empêche pas de respirer. Je suis juste un petit peu à côté de mes pompes. C'est tout. Alors je me cherche. De toute façon, c'est ce que j'ai toujours fait depuis tout petit. Mais un jour, je m'étais vu, je m'étais mis la main au collet et je m'étais promis de ne plus me lâcher. Et là, bêtement, une seconde d'inattention et hop, je me suis évanoui dans la nature. Notez, ça ne m'empêche pas de respirer. Je me passe juste un petit peu à côté. Donc, si vous me connaissiez, ou si vous avez un tuyau sur moi, rappelez-moi qui je suis. Et pour ceux qui ne m'auraient jamais vu, c'est assez simple. Je suis un peu comme je suis là, devant vous. Je suis facile à reconnaître. Je me ressemble beaucoup. Mais en mieux. Car je suis mieux que ce que je suis. C'est pourquoi je ne me quittais pas d'une semelle. Je m'étais bien trouvé. Maintenant, j'ai l'impression d'être tout seul. Vous comprenez? Alors je vais rester là. Comme ça, si vous me retrouvez quelque part, vous saurez où me trouver.
Toute ma vie, je me passe à côté et pas très loin de ce que j'aurais pu être. Alors, je me suis cherché longtemps. Et c'est au coin du voyage que je suis tombé sur elle. Je suis allé à Buenos Aires. Plus tard, j'ai fait un détour par Barcelone et New York. J'ai parcouru les ruelles de Paname et les nuits d'Amsterdam où j'ai pisté mon ombre. Comme moi-même, je suis allé à droite, à gauche, en passant par Rome, où je me suis dit que j'aurais pu m'échouer, comme tant d'autres. Je suis allé au Cap Vert, de temps en temps, et de bonne espérance. Après 3 ou 4 verres, je n'aime rien tant qu'un billet de train, couchette, pour une destination inconnue, en me disant que je m'attendrai sur le quai une fois retrouvé main dans la main. Je saurai où aller. Je n'aime rien tant que la ligne Belgrade à Buenos Aires. J'y ai laissé un bout de mon cœur là-bas qui danse encore avec cette femme de la place 147. Amor, estoy solo aquí en la playa. Es el sol que me acompaña y me quiere, y me quiere, y me quiere. Face à face, nous n'avions pas d'autre alternative que de nous regarder les chaussures ou le blanc des yeux. À 20 ans, je connaissais toute la vie. J'étais rempli de préjugés qui tiennent debout tout seuls. C'est pourquoi je ne lui ai pas adressé la parole à cette belle inconnue de la place 147. Non. Je ne me suis pas risqué à foncer dans le mur de l'indifférence folie, du sourire amusé, voire du respect circonspect. Je suis resté bien droit dans mes chaussures, la tête haute, au-dessus des regards en coin et des promesses à la dérobée. Elle ne pouvait pas savoir que je n'étais pas dans ce wagon. Vous ne pouvez pas savoir que je ne suis pas là, car ce n'est pas moi qui suis en face de vous. Non, c'est quelqu'un d'autre. Moi, je suis ailleurs. Et ce n'est pas non plus là où vous pensez que c'est encore autre part. Moi-même, je ne sais pas. Vous croyez me regarder, mais vous me passez à travers. Hey, je suis une vitre. Je suis une vitre et je m'entreaperçois à travers moi. Non, plutôt je suis une chaise vide, abandonnée. Non, ce n'est pas ça. Je suis un courant d'air. Un courant d'air sur une lande déserte. Non, je suis une mouette. Oui, je suis une mouette. J'étais une mouette ce jour-là, à la recherche de moi-même. Je rêvais de toutes mes forces. Et je me suis mis à rêver le temps d'un regard, le temps d'un trajet, le temps d'une vie volée.
La garde d'Elviso sonna le glas de mon courage dans les chaussettes. Rien de plus que l'herbe au milieu des rails, le vent sur le quai quasi désert, et la place 147, désespérément vide, en face de moi, qui continuait à me faire de l'œil, et une inconnue qui ne restera à jamais. Le voyage continua avec un arrière-coup prononcé d'amertume, vers un nouveau terminus où j'espérais tomber sur moi, pour aller boire un guayoyo à la boca, ou pour me réconforter en me disant qu'il faudrait que je sois là la prochaine fois, pour la prochaine inconnue. Mais non, pas de bol, j'ai toujours un train d'avance sur moi, et je file à ma poursuite vers une nouvelle correspondance mystérieuse, pour un nouveau départ prometteur, pour un nouvel ailleurs un peu plus loin, un nouveau possible où je pourrais être si j'avais l'honnêteté de m'attendre. Terminus Mendoza. Mendoza, au son des canaux qui irriguent les arbres le long de la promenade Las Heras. On n'est pas sérieux quand on a 20 ans. Et même si les tilleuls verts allongeaient leurs ombres aux allures de palmiers, je n'étais pas très regardant, et tout m'attendait. Serment pris pour argent comptant. Toujours à ma recherche, j'endossais de nouvelles fausses identités. Pour brouiller les pistes et je volais de bras en bras. De bras en bras et de lit en lit. De désir en désœuvrement, de cuite en gueule de bois. De toi et moi, c'est celui je te promets, je te l'assure. Emporte qu'on prend soin de ne pas faire claquer tôt le matin. Mais il me manquait toujours une pièce de mon puzzle. Et je me suis bien efforcé à Mendoza, d'en éparpiller aux 4 coins des lits de la ville.
Et l'absence de pesos argentins s'était transformée en misère de pesos uruguayens. Rien n'avait changé, surtout pas moi. Et les bars de Ciudad Vieja avaient un parfum de déjà-vu et de liberté rance. Je m'étais délesté dans le fleuve de quelques-unes des certitudes d'une autre vie, et au fil de mes mensonges, je préférais fermer les yeux sur moi quelque temps et oublier cette chasse à l'homme où j'étais la proie et le chasseur. J'étais un étranger. Non, même pas. Je n'étais personne. Et ça ne me changeait pas. Dans les rues de Montevideo, comme partout ailleurs, personne ne se retourne pour vous dire « Hé, toi ! Oui, toi ! C'est toi dont personne ne parle et dont tout le monde se fout. Allez, viens. Viens, on se racontera nos vies et on se saoulera en s'inventant le monde de demain. » Eh non, ça n'arrive pas. Mais il faut exister quand même dans le regard de celui dont on n'a rien à foutre, rien que pour y croire aussi soi-même un petit peu. Alors voilà, à Montevideo, je me suis inventé, descendant de la vieille bourgeoisie espagnole, du temps des conquistadors. Et je pillais sans vergogne les cocktails de la Haute, en papillonnant à droite et à gauche dans l'espoir d'un espoir. Quand je me suis fait prendre dans un filet que j'avais tendu par inadvertance.
Elle est là. Et je suis là. Tiens, je me dis... ah, tiens! Oh, me voilà! Oh, je me dis comme ça, par-dessus mon épaule... Vas-y, elle attend que ça. Elle est là, elle attend. Tu te mets bien, qu'est-ce que j'ai dit? Tu prends, toi. J'ai pas envie de... Non, j'ai pas envie de redire ce qui s'est passé à la place 147. Elle s'amuse. Enfin, elle a l'air. Moi, je transpire dans mes chaussettes. On discute sur un malentendu de petit tour. Je vois bien qu'elle a vu que je sonne comme une fausse note dans ce décor. Oh. Mais elle fait la sourde oreille, comme si de rien n'était. Alors, je lui crie merci par transmission de pensée. Et je tente le coup du tango argentin. Le coup du tango argentin. Uruguayen. Écoute, c'est terminé. Je ne peux plus te laisser sortir. Tu ne te rends pas compte de ce qui se passe lorsque tu franchis cette porte des choses terribles. Je me suis tue depuis trop longtemps, mais là c'est terminé. Il faut que tu saches. Il faut que tu saches que lorsque tu claques cette porte, de lourds nuages surgissent instantanément des murs. Des volutes de soufre s'élèvent du plancher et l'attraction terrestre se multiplie par 5. Eh oui! Je suis cloué au sol quand tu sors. Je me traîne et c'est loin d'être tout, car si tu t'attardes, s'il te vient l'idée de faire du shopping, un obscur dieu antique le sait dans l'instant et s'évertue à faire pleuvoir sur moi un déluge de plomb, d'enclume, de hallebardes, une avalanche de tout ce qui est bien lourd. Tu te rends pas compte des choses qui se passent ici, mais chaque retard, chaque empêchement m'aplatit, me défigure, me disloque. Tu te rends pas compte qu'à chaque
panne de voiture, un fakir javanais surgit de ce placard. Oui. Celui où tu ranges tes dessous et me lances des planches à clous en allumant des brasiers ardents sous mes pieds. Il fallait que je te dise tout ça. Il fallait que je te dise qu'une heure sup au boulot, et c'est une pluie de rhinocéros. 2 heures, et c'est une charge d'éléphants carapassonnés montée par des tirailleurs togolais. Il faut que tu saches que mon amour pour toi me tue. J'en peux plus. Ne me quitte plus, ou alors transforme-moi en sac à dos ou en sac à main. En ce que tu voudras. Mais emmène-moi. Tu me fais peur quand tu t'en vas. Seule, de nouveau, elle partie à l'autre bout de la planète, juste ailleurs. Il ne restait plus que moi. C'est pourquoi j'ai décidé de me quitter aussi, histoire d'en rajouter une couche. J'étais revenu à moi le temps de cette histoire d'amour à sens unique. Mais je m'étais habitué à moi, quand elle était là. Quand il fallait se mettre en 4 pour la faire rêver, j'avais l'impression d'être 12. Elle m'aimait en entier et pas juste le faux semblant que j'affiche en devanture. Enfin, je la croyais assez pour y croire aussi. Elle était avec moi dans ce décor de cinéma. Et pour une fois, je ne jouais plus. Et le carton-pâte me paraissait joli.
n'avais pas lu le scénario jusqu'au bout. Et finalement, je jouais plutôt les figurants dès la seconde page. Elle m'avait embarqué par petits bouts, sans mon consentement, et ce qui restait de moi se livrait une guerre civile sud-américaine, et c'était pas joli, joli.
J'embarque pour Caracas. Je cours après un timbre-poste d'un email de rupture. C'est fini. J'en ai un autre, tu peux pas comprendre la vie et tout. Tu sais, c'est pas simple, donc ça serait bien si t'arrivais à pas trop compliquer les choses. Tu vois ce que je veux dire? Enfin non, tu dois pas voir en fait. Enfin tu vois, c'est mieux pour nous deux, je pense. Enfin t'as une sale gueule. Enfin franchement, je pense que c'est mieux pour nous deux. Et bla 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 bla. Et bla bla bla. Bla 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 bla. Effectivement, je ne comprenais pas. Bizarrement, je me pose moins de questions sur mon nombril du monde. On peut pas me faire ça, moi. J'en ai vu du pays. Je suis un vrai baroudeur, un vrai lavillier. Est-ce qu'on quitte Indiana Jones? Ah. Ça se saurait. Et Caracas, pourquoi pas? Et Brie contre Robert, c'est pas mal non plus. Et Aulnay. Je ne sais pas si j'aurai le mal de mer. Je ne sais pas si ça fait mal aux fesses d'être assis dans un wagon de 3e classe. Je ne sais pas ce que c'est que dormir dans une gare routière quand on a raté le dernier bus.
connais que Aulnay. J'ai jamais mis les pieds à Paris, à Barcelone, à New York. Encore moins en Amérique du Sud. J'ai une bonne méthode assimile toutes les chaînes du câble et une connexion haut débit illimitée. Voilà. Mon carnet de voyage est tout prêt. Je connais toutes les rues d'Acapulco. Ce qu'il faut voir à Marrakech. Les bons restos à Goa. Et aussi la méthode de pêche à la baleine des Inuits. Je connais mon encyclopédie sur le bout des doigts. En fait, ma belle uruguayenne, elle vit à Meaux. Je ne l'ai jamais vue. On s'est rencontrés sur Internet. Plutôt, elle a rencontré celui que je rêve d'être. Celui que j'invente et après qui je cours. Elle aime les voyages. Je ne connais que Aulnay. Aurait-elle aimé si je n'avais été que moi? Je sais qu'elle avait deviné que je n'étais qu'un aventurier d'opérette. Elle m'a laissé ma chance. Il n'y a qu'un moyen de savoir. J'ai pris un billet, un vrai, pour aller la voir, la retrouver là-bas à Meaux. Il n'y a qu'une clé à tourner. Et je ne connais que Aulnay.